Cuando los filisteos regían la tierra de Israel, vivían ahí un hombre y una mujer que no tenían hijos. Un día un ángel se le apareció a la mujer y le dijo que iba a tener un hijo. También le dijo que ese hijo sería nazareno. When the Philistines ruled the land of Israel, a man and a woman lived there who did not have children. One day an angel appeared to the woman and told her that she was going to have a child. He also told her that this son would be a Nazarite. Когда филистимляне правили землей Израиля, там жили мужчина и женщина, у которых не было детей. Однажды женщине явился ангел и сказал, что у нее будет ребенок. Он также сказал ей, что этот сын будет Назареем. Un nazareno era un hombre que hacía la promesa de consagrarse al culto de Dios por un periodo de tiempo. Durante ese tiempo, el nazareno ni se cortaba el pelo ni bebía ninguna bebida alcohólica. A Nazarite was a man who made a promise to consecrate himself to the worship of God for a period of time. During that time, the Nazarite neither cut his hair nor drank any alcoholic beverage. Назарей был человеком, который дал обещание посвятить себя поклонению Богу на какое-то время. В то время Назарей не стриг волосы и не пил спиртных напитков. El niño nació y lo llamaron Sansón. No solamente llegó a ser nazareno, sino que era uno de los hombres más fuertes de todo Israel. Una vez un león lo atacó y Sansón mató a la bestia con sus propias manos. The boy was born and they named him Samson. Not only did he become a Nazarene, but he was one of the strongest men in all of Israel. Once a lion attacked him, and Samson killed the beast with his bare hands. Мальчик родился, и его назвали Самсон. Он не только стал Назареем, но и был одним из самых сильных людей во всем Израиле. Однажды на него напал лев, и Самсон убил зверя голыми руками. Pero Sansón se enamoró de la hija de un filisteo. Contra los deseos de sus padres, fue a un pueblo llamado Timna para casarse con ella. But Samson fell in love with the daughter of a Philistine. Against his parents' wishes, he went to a town called Timna to marry her. Но Самсон влюбился в дочь филистимлянина. Против воли родителей он отправился в город под названием Тимна, чтобы жениться на ней. En el camino Sansón pasó por donde había matado al león. Un enjambre de abejas había hecho un panal en la piel del león. Sansón se llevó un poco de miel para alimentarse mientras llegaba. On the way, Samson passed by where he had killed the lion. A swarm of bees had made a honeycomb in the lion's hide. Samson took some honey to feed himself. По дороге Самсон проходил мимо того места, где он убил льва. Пчелиный рой образовал соты с медом на шкуре льва. Самсон поел меда, чтобы утолить голод. La boda en Timna duró una semana entera. Sansón les dijo una adivinanza a 30 de los jóvenes invitados.
Si pueden contestar el acertijo en 7 días, le daré a cada hombre finas ropas de lino. Si nadie lo puede adivinar, entonces cada uno me debe dar ropas igualmente finas. The wedding at Timnah lasted the entire week. Samson told to 30 of the young guests a riddle. If they can guess the riddle in 7 days, give each man fine linen clothes. If no one can guess, then everyone should give me equally fine clothes. Свадьба в Тимне длилась целую неделю. Самсон загадал загадку 30 юным гостям. Если вы сможете разгадать загадку за 7 дней, то вам дадут каждому одежду из тонкого льна. Если никто из вас не сможет отгадать, тогда все должны дать мне не менее красивую одежду. Los jóvenes aceptaron. He aquí el acertijo, dijo Sansón. Del que comía se lió algo de comer. Del fuerte se lió algo dulce. The young people accepted. Here's the riddle, Samson said. Something to eat came from the one who ate. Something sweet came out of the strong one. Парни приняли вызов с загадкой. «Вот загадка», — сказал Самсон. «Что-то съедобное вышло из того, кто сам ел. Что-то сладкое получилось из силы». La respuesta era la miel de la piel del león, pero nadie la adivinó. Los hombres le pidieron ayuda a la mujer de Sansón. Ella le rogó a Sansón que le dijera la respuesta, y cuando éste se la dijo, se lo contó a los hombres. The answer was the honey from the lion's skin, but no one guessed it. The man asked Sanson's wife for help. She begged Samson to tell her the answer, and when he told her, she told the man. Ответ был мед из шкуры льва, но никто не отгадал загадку. Тогда молодые люди попросили помощи у жены Самсона. Она выпросила у Самсона сказать ей ответ, и когда Самсон ей сказал, она передала его молодым людям. El último día los hombres se enfrentaron a Sansón. Era la miel de la piel del león que mataste. Sansón estaba muy enojado. Dejó a su mujer y regresó a la casa de su padre. On the last day, the men confronted Samson. It was the honey from the skin of the lion you killed. Samson was very angry. He left his wife and returned to his father's house. В последний день парни окружили Самсона. Ответ – мед со шкуры льва, которого ты убил. Самсон очень разозлился. Он ушел от своей жены и вернулся в дом своего отца. Más tarde, cuando se le había pasado la furia, Sansón volvió por su esposa, pero el padre de ella no le permitió verla. Sansón estaba furioso. Incendió todos los sembrados de maíz de los filisteos. Later, when the anger had worn off, Samson returned for his wife. But her father did not allow him to see her. Samson was furious again. He burned all the cornfields of the Philistines. Позже, когда гнев утих, Самсон вернулся за своей женой, но ее отец не позволил ему увидеться с ней. Самсон был в ярости. Он сжег все кукурузные поля филистимлян. Cuando los filisteos se enteraron de lo que había hecho Sansón, quemaron la casa de su suegro. El viejo y la esposa de Sansón murieron.
When the Philistines found out what Samson had done, they burned down his father-in-law's house. The old man and wife died. Когда филистимляне узнали, что сделал Самсон, они сожгли дом его тестя. Старик и жена умерли. La iniquidad continuó sin descanso. Sansón mató a muchos de los malvados filisteos hasta que tuvo que huir muy lejos y vivir en una cueva. Iniquity continued without rest. Samson killed many of the wicked Philistines until he had to flee far away and live in a cave. Беззаконие продолжалось без конца. Самсон убил многих нечестивых филистимлян, пока ему не пришлось убежать далеко и жить в пещере. Sansón causó tantos problemas que la atemorizada gente de Judea vino a la cueva para entregárselo a los señores filisteos. Samson caused so much trouble that the frightened people of Judea came to the cave to hand him over to the Philistine lords. Самсон причинил столько хлопот, что испуганный народ Иудеи пришел в пещеру, чтобы передать его филистимским владыкам. Solo les hizo lo que ellos me hicieron, les dijo Sansón a los hombres. Pero lo ataron con sogas y se lo llevaron. I only did to them what they did to me, Samson told the men, but they tied him up with ropes and took him away. Я сделал с ними только то, что они сделали со мной, сказал Самсон мужчинам, но они связали его веревками и увезли. Почему увезли? Увели и увели. Pero el poder de Dios estaba todavía con Sansón. Rompió las ataduras y con una quijada de asno, como única arma, destruyó a muchos de los filisteos. Después se escapó a Gaza. Ahí trataron de capturarlo otra vez. Decidieron esperar hasta la mañana para hacerlo. But the power of God was still with Samson. He broke the ropes and with a donkey's jaw as his only weapon destroyed many of the Philistines. Then he escaped to Gaza. There they tried to capture him again. They decided to wait until morning to do it. Но сила Божья все еще была с Самсоном. Он разорвал путы и, используя ослиную челюсть в качестве единственного оружия, уничтожил многих филистимлян. Затем он сбежал в Газу. Там его снова попытались схватить. Они решили подождать до утра, чтобы это сделать. Pero Sansón se quedó solamente hasta medianoche. Se fue, llevándose las puertas mismas de la ciudad consigo. But Samson only stayed until midnight. He left, taking the very gates of the city with him. Но Самсон оставался только до полуночи. Он ушел, забрав с собой самые ворота города. Luego Sansón se enamoró de Dalila, otra mujer filistea. Los filisteos la usaron para capturar a Sansón. Si averiguas que le da la fuerza a este israelita, te pagaremos bien, le dijeron. Later, Samson fell in love with Delilah, another Philistine woman. The Philistines used her to capture Samson. If you find out what gives this Israeli strength, we'll pay you well, they told her. Позже Самсон влюбился в Далилу, другую филистимлянку. Филистимляне использовали ее, чтобы схватить Самсона. Если ты узнаешь, в чем сила этого израильтянина, мы хорошо тебе заплатим,
— сказали они ей. Dalila trató por todos los medios de que Sansón le dijera el secreto de su fuerza, pero él no reveló la verdad. Si me amaras de verdad, me lo dirías. Lo desafió ella. Delilah tried by all means to get Samson to tell her the secret of his strength, but he did not reveal the truth. If you really love me, you will tell me, she challenged him. Далила всеми средствами пыталась убедить Самсона рассказать ей секрет своей силы, но он не раскрыл правду. «Если ты действительно любишь меня, ты мне скажешь», — бросила она ему вызов. Y así ella continuó hasta que Sansón se dio por vencido. «Soy nazareno, estoy consagrado a Dios. Nunca me he cortado el pelo y ahí radica mi fuerza. Si me lo cortan, seré tan débil como otro hombre cualquiera». And so she continued until Samson gave up. I am a Nazarene. I am consecrated to God. I have never cut my hair, and therein lies my strength. If they cut it off, I'll be as weak as any other man. И так она продолжала, пока Самсон не сдался. «Я назареянин, я посвящен Богу. Я никогда не стригся, и в этом моя сила. Если они отрежут мои волосы, я стану таким же слабым, как и любой другой мужчина». Dalila les dijo a los filisteos que ya sabía el secreto de Sansón y ellos le dieron el dinero que le habían prometido. Delilah told the Philistines that she already knew Samson's secret, and they gave her the money they had promised. Далила сказала филистимлянам, что она узнала секрет Самсона, и они дали ей обещанные деньги. Esa noche, mientras Sansón dormía, Dalila llevó a un hombre para que le cortara el pelo. Entonces le dijo a Sansón que había perdido la fuerza, pero él no le creyó. That night, while Samson was sleeping, Delilah brought a man to cut his hair. Then she told Samson that he had lost his strength, but he did not believe her. В ту ночь, когда Самсон спал, Далила привела человека, чтобы он постриг ему волосы. Затем она сказала Самсону, что он потерял свою силу, но он ей не поверил. Cuando se tocó el pelo, Sansón supo que era verdad. Los filisteos vinieron por él, le quitaron la vista y lo forzaron a trabajar como una bestia en el molino. Pero Dios estaba con Sansón y le empezó a crecer el pelo de nuevo. When he touched his hair, Samson knew it was true. The Philistines came for him, blinded him on both eyes, and forced him to work like an animal at a mill. But God was with Samson, and his hair started to grow back. Когда он коснулся своих волос, Самсон понял, что это правда. Филистимляне пришли за ним, ослепили его на оба глаза и заставили работать, как животное на мельнице. Но Бог был с Самсоном, и его волосы стали отрастать снова. Los filisteos adoraban un cruel dios llamado Dagón. Organizaron un festival en honor a Dagón y llevaron a Sansón, ciego y atado, a su templo. The Philistines worshipped a cruel god named Dagon. They organized a festival in honor of Dagon and brought Samson blind and bound to their temple. Филистимляне поклонялись жестокому богу по имени Дагон. Они устроили праздник в честь Дагона и привели Самсона, слепого и связанного, в свой храм. Lo pusieron entre los grandes pilares que sostenían el templo.
Las turbas de filisteos se burlaban de él y lo atormentaban. Sufrió muchísimo, pero no se le olvidó que estaba consagrado a Dios. Rezó pidiendo fuerza para destruir a los filisteos idólatras. Sabía que él también moriría, pero Sansón estaba listo a sacrificarse por su Dios y por su gente. They put him between the huge pillars that supported the temple. The Philistine mobs mocked him and tormented him. He suffered a lot, but he did not forget that he was consecrated to God. He prayed for strength to destroy the idolatrous Philistines. He knew he would die too, but Samson was ready to sacrifice himself for his God and for his people. Они поместили его между огромными колоннами, поддерживающими храм. Толпа филистимлян насмехалась над ним и мучила его. Он много страдал, но не забывал, что был посвящен Богу. Он молился о силе уничтожить идолопоклоннических филистимлян. Он знал, что тоже умрет, но Самсон был готов принести себя в жертву своему Богу и своему народу. Sansón abrazó los pilares con sus poderosos brazos y empujó con toda su fuerza. El templo se derrumbó encima de los filisteos y de Sansón, aplastándolos a todos. Los filisteos fueron destruidos e Israel quedó libre. Samson hugged the pillars with his powerful arms and pushed with all his might. The temple collapsed on top of the Philistines, and Samson crushing them all. The Philistines were destroyed, and Israel was free. Самсон обнял столбы своими мощными руками и толкнул их изо всех сил. Храм рухнул поверх филистимлян и Самсона, сокрушив их всех. Филистимляне были уничтожены, и Израиль был освобожден.